Elişka dädu pyesasının redaktoru Aleksandra Kristova, o nişannadı, ani tanışıp Födor Kiroviçin işinnän, may bişey dä lääzımdı diiştirmää, hem belli etti, neçin pyesanın prezentaţiyası geçti Bilim aaraştırmak merkezindä. Потому что Фёдор Фёдорович Кирович — это мало того, что очень уважаемый аксакал, он является Neçinki Födor Kiroviç diil sade saygılı aksakal, ama sayılêr Gagauz avtonomiyasının patriotu hem yakın dostu Mariya Maruneviçlän, bu merkezin kurucusunnan. O üzerä biz kararladık bu becerikli yaradıcı insanı tutturmaa bu literatura uurunda işindä. Da bunun için onun yaratmasının prezentaţiyası geçti bilim merkezindä. Его произведение вышло в рамках научного центра. Elişka dädu pyesası gagauz dilindä yazılı dramaturgiya janrasında, kendi toplumunda avtor açıklêêr soţial temalarını. Açan bän yazdım bu pyesayı, dooru söleyecäm, ani yoktu bendä haves, ki o tiparlansın. Bezbelli Allahtan bän işittim ses, ani bän lääzım pay olayım onunnan Aleksandra Afanasyevnaylan. Da açan o okudu pyesayı, metetti benim işimi da söledi sade ileri. Onun laflarından sora bendä kuvet hem haves peydalandı, iş ileri gitti. Da o çeketti redakţiya ona yapmaa. Pyesanın prezentaţiyasında bulunannar nışannadılar toplumun paalılıı hem önemliini. Gagauz Yazıcılar Birlii öndercisi Konstantin Kurdoglu çizgiledi, ani pyesanın avtoru Födor Kiroviç açıldı başka taraftan. Yazmaa deyni pyesaları başka janralarda pek zor, nışannadı yazıcı. Lääzım olsun maasuz literatura hazırlanêr, kim alınêr bu işä. Çok lääzım düşünmää, nesoy sän burada süjetli epizodları, logikayı düzecän da aktları götürecän bitkiyä kadar. Vot burada lääzım maasuz, nicä deerlär, becerikli iş olsun. Вот здесь непосредственно она может служить, эта пьеса, как источник. Zamandaşta bizdä kiyatlar pek kuru, nesoysa bir türlü, angıları vermeerlär kolaylık alezdän gösterilmää epohanın canını, o olayları, angılarını insan şindän sora geçirdi. Bu pyesayı var nasıl kullanmaa diil sade gagauz dili hem literatura dersindä, ama gimnaziyada, başlankı klaslarda, nicä moral hem duh terbietmesindä. Bu yıl kamadil bitki Gagauziya patriotun hem bardın Födor Kiroviçin toplumu. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.